Chest al è l'ordin che al è stât impunût a Gjeremie da part dal Signôr disint: Cjapiti sù e va jù ta cjase dal vasâr e là jù ti fasarai scoltâ lis mês peraulis. Alore jo soi lât jù ta cjase dal vasâr e ve che al jere daûr a lavorâ cul tornidôr. Ma il vâs che al jere daûr a fâ cu la arzile si è ruvinât ta mans dal vasâr. Alore al à tornât a fâ un altri vâs come che i someave just. In chel, la peraule dal Signôr mi è stade dite cussì: No puedio jo fâus vuatris, cjase di Israel, compagn di chest vasâr, sentence dal Signôr. Ve, come che e je la arzile ta mans dal vasâr, cussì o sês vuatris ta mê man, cjase di Israel. Cualchi volte jo o distini cuintri di une gjernazie o cuintri di un ream di dislidrisâ, di sdrumâ e di fruçâ. Ma se chê gjernazie che jo vevi fevelât si slontane de sô tristerie, alore jo mi pentissarai di chê disgracie che o vevi professât di mandâi. Une altre volte jo o distini par une gjernazie o par un ream di fâ sù e di plantâ. Ma se fâs mâl pai miei voi, no scoltant la mê vôs, alore jo mi pentissarai dal ben che o vevi pensât di beneficâle. E cumò dîsjur cussì ai oms di Gjude e a la int di Gjerusalem: Il Signôr al dîs cussì: Ve, jo o stoi prontant cuintri di vuatris une disgracie, e o stoi masanant cuintri di vuatris un progjet, che al torni dongje ognundun da sô brute strade, di mût che o podedi comedâ in miôr lis vuestris stradis e lis vuestris voris. Però ti disaran: Nol è pussibil, nô o larìn indevant secont i nestris progjets, ognundun al fasarà secont l'ostinazion dal so cûr trist. Pa la cuâl il Signôr al dîs cussì: Lait a domandâ framieç dai forescj, cui che al à sintudis robis di chiste fate, une robe cetant orende à cumbinade la fantate di Israel. Sparissie forsit da grande crete la nêf dal Liban? O ben, si suraiarano lis aghis dai monts che a scorin jù glaçadis? Epûr il gno popul si è dismenteât di me, i àn ufiert l'incens al nuie, e cussì ju fasaran inçopedâ ta lôr stradis, tai trois di simpri, lant indenant pa stradelis e par une strade no splanade, ridusint la lôr tiere a une desolazion, a une sivilade eterne. Ducj chei che a passaran par li a restaran e a scjassaran il cjâf. Come l'aiar da jevade ju dispiardarai devant dal nemì, ur mostrarai la schene e no la muse, intal dì dai lôr fruts. Alore lôr i àn dit: Dai, tindìn palissis cuintri di Gjeremie, parcè che il predi no restarà cence insegnament, ni i savis cence consei, ni il profete cence peraule. Dai, anìn e frucìnlu cu la lenghe e no stin a bacilâ daûr di dutis chestis sôs peraulis. Viôt tu di me, Signôr, e sint la vôs dai miei nemîs. Si podaraial forsi paiâ il ben cul mâl? Cun dut al chel, lôr a stevin sgjavant une buse pa mê vite. Visiti che jo o stoi denant di te, par contâur ce che al è ben, par fâ slontanâ di lôr la tô rabie, par la cuâl i met i lôr fîs ta grifis da fan e distrusiju a fîl di spade, che a restin sterpis e veduis li lôr feminis e i lôr oms che a stevin ferîts a muarts, i lôr zovins copâts in vuere cu la spade, che si sinti a ciulâ lis lôr cjasis, cuant che tu ur fasarâs rivâ cuintri di lôr a colps i brigants. Parcè che a àn sgjavade une buse par brincâmi e a àn tindût laç pai miei pîts. Ma tu, Signôr, tu cognossis ducj i progjets di muart che lôr a àn cuintri di me. No sta perdonâur la lôr inicuitât, no sta parâ jù i lôr pecjâts de tô presince, che a sedin fiscâts denant de tô muse, cuant che tu ti inrabiarâs, fasju rai viodi.